mjög spennandi að vinna í tölvunfræðigeiranum einmitt af því að hann breytist rosalega hratt og maður rosalega mikið svona í núinu. Þú ert alltaf að gera eitthvað nýtt og alltaf það sem þú tekur þér fyrir hendur gæti verið eitthvað sem enginn annar hefur gert. Þetta er það sem heillar mig sérstaklega við tölvunarfræðin. Mér finnst ótrúlega gaman að prófa mismunandi hluti, eins og prófa tölvuleiki, prófa vefsíðugerð, prófa að fara að vinna í gagnagrunnum eða prófa gervigreind. Þú getur farið í svo margar ólíkar áttir og tengt í rauninni svo margt saman. Upp að BS-gráðunni er 3 ár. Af því geta nemendur valið heilt ár sem er meira minna valgreinar og annað ár sem við getum kannski kallað bundið val. Það er mikið frelsi í því hver nemendur geta farið. Í meistaranáminu þá fá þið sem tækifæri til að sérhæfa sig. Hugsa dýpra færri vandamál í einu. Þetta veitir þeim sérhæfingu sem í atvinnulífi leiði til þess að þau fá að vinna nákvæmlega við það sem þeim er skemmtilegt. Mér finnst mjög áberandi að kennararnir gefa sér virkilega tíma til þess að kenna, til þess að sinna nemendum. Mér finnst aðstæðan í HR frábær. Mér finnst ótrúlega gott að hafa þetta allt undir einu þaki. Við smíðum hluti, við gerum hluti, við lærum með því að prófa, við lærum líka með því að gera mistök og vitleysur. Og þetta er mikilvægt. Það er nauðsynlegt líka að setja og hugsa. En þú lærir mest með því að gera alla þessa hluti saman. Það er ótrúlega gaman að sjá hversu margar stelpur eru farnar að sýna þessu áhuga og þessar staðalímyndir eru svona farnar að eyðast smátt og smátt. Það sem að skiptir náttúrulega líka máli ef við viljum að hugbúnafólk skilji þarfi notanda að það sé svona cirka hjá með báðum kynjum í að búa til kerfi. Ég var í skiptinámi í Maryland, við rannsóknarfyrirtæki sem að HR er í tengslu við. Ekki að gera verkefni fyrir NASA, meðal annars og Cisco líka. Þá var ég að gera eiginlega bara svona hugbúna rannsóknarvinnu. Ég kom með mikilvæga reynslu við stór fyrirtæki. I teach a course where the students design and develop computer games over the course of 3 weeks. They come up with roughly 2,000 ideas over about 35 students. We try to steer them along the way, both as the teachers and by bringing in help from the games industry. And all of them say, wow, it was only 3 weeks and they've made these things. How did that happen? Það værum ekki það sem við erum í dag eða það er ekki verið HR. Við sóttum að fara að vinna verkefni með David og Hannesi sem er frábæri kennari þar og unnum undir þeirra leiðsögn nýja sýndartækni á þeim tíma sem að endaði á erlendir ráðstöðnum og fá þokkalega athygli sko. Þannig að það var í rauninni enn og aftur háskólinn að búa til möguleikana fyrir okkur til þess að elta þessi tækifæri sem að er mjög erfitt að finna annars þar. Það er náttúrulega vísindaferðir sem er hægt að skrá sig í að fara og viðburðir, ársatíðir og skemmtilegir svona aðrir viðburðir í kringum félagslífið í skólanum. Fyrirtækinu er að keppast að fá aðgang að okkar nemendum til þess að geta ráðið við vinnu.